To mała ja. To większa moja mama. To na bok. Jestem jeszcze tutaj jako mała dziewczynka. Ale naprawdę, to co się wydarzy później, dalej, w dalszych latach, to jest nieprawda. Zabiorę aż tak nie. Zobaczcie sami. Wow! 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 Ale fajnie! To ja, igiełka. Wow! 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 Tu mam dopiero 8 lat. Wow! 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 Mam starszą siostrę, ale jeszcze nie chcę jej pokazać. Dopóki żyje, nie chcę jej widzieć. Wow! Wow! Przejdźmy może do mojej historii już. Ale fajnie. Córcia, idziemy do ciebie. Tak, córciu, idziemy. O. Jesteśmy. No już, wstawaj. O co chodzi? Chodź, musimy cię zmierzyć. Aha. Już jesteś dotąd. Wow! Tak dużo już masz? Ile, tato? Ile? Ale ci sama przekonasz. Wow! Ale ja wielka jestem. Chodź. Aż poleciałam. Takiej radości. Wow! Dlatego, że rośniesz, mamy dla ciebie jakby taką nagrodę. Jaką? Poczekaj, a się dowiesz. Piesek! Wiem, jak go nazwać. To jest chłopak czy dziewczyna? Chłopak. To będzie... może... Fufi. Fufi do nogi. Mam własnego pupila, ale fajnie. Zrobię dla niego miejsce. Będzie spał koło mnie. Pewnie będzie mu bardzo fajnie w moim pokoju. Mam nadzieję, że będzie się z nim idealnie opiekować. Postaram się, mamusiu. Będę go kochać z całych sił. A teraz idę spać. To my już pójdziemy. 5 lat później. Ta sama bajka. Nie, może nie. Jeszcze troszeczkę. Po tym długim spaniu zrozumiałam, że już nie. Cześć. Cześć, Fufi. Jak tam u ciebie? Giełka, śniadanie. Co? Już? Mamo, przynieś mi je tutaj. Ale Mgiełko, śniadanie to śniadanie.
Śniadanie się je w rodzinnym gronie. Ale ja chcę zjeść w pokoju. A co w tym pokoju takiego interesującego? Że jest mój. Co jest takie w nim interesujące? Ach tak? No nie wiedzieliśmy, wiesz? Bo to jest naprawdę dziwne, ale ja cię już nie poznaję. Nie, idziesz z nami. Nie, mamo, ja chcę naprawdę zjeść w pokoju. No dobrze, ty mnie na to wygrałaś. No tak jak zawsze. To dziecko naprawdę czasami już mnie rozwala. No nie, ja idę oglądać telewizję. Muszę tylko się przyzwyczaić do mojej córki. Ona chyba już tak będzie miała cały dzień, nawet dłużej. Jest trochę, jest starsza niż ten, co miał mój brat. Teraz to już ma 15. Nie rozumiem czasem młodych dziewczyn, więc nie może mnie słychać. Będzie mnie trochę bardzo nisko słychać. Więc wracam już. Cześć. Okej. Córcia. Zaraz będzie gotowe. To musisz mi o tym mówić. Tak. Grrr. 5 minut później. Okej. Już przyniosłam. Proszę bardzo. Przecież on to, co lubisz. O. Okej. Okej, zjadłam. I wypiłam. Okej. To może ja pójdę się malować i idę do szkoły. Dzieci. O. Wracając do mnie. Jedźmy dalej. Naprawdę. Może i mam 15 lat. Ale to, co ja robię z swoim ciałem, to jest moja prywatność. I nie należy jej naruszać. Bo wtedy się wściekam. I to bardzo. A kiedy ktoś mnie bardzo wkurzy, to ja naprawdę wychodzę z siebie. Dobra? Cudnie, jeszcze raz cudnie, jak zawsze. Mamo, ja już idę do szkoły. Tak, kochany. Okej. Po szkole. Mamo, ja już jestem z chłopakiem w pokoju. Z jakim kurde bele chłopakiem? Z moim chłopakiem.
Dzień dobry. Dzień dobry. Może usiąść. Okej. Fajnie to masz. O, jaki słodziak. Jak się nazywa? Fufi. Cud. Cud. Jaki słodziak. Okej, jedziemy dalej. Może połóżmy się. Okej. Tylko może ściągnę to. Okej. To ja zaraz wracam. Okej. Jestem. Okej. Jak mi fajnie tutaj z sobą, wiesz. W tym momencie skończyła moja siostra. What the fuck? Kocha się. Ale co ty tu robisz? A co, come on? Kim jesteś? Jestem mi siostrą. Podobieństwa może nie ma, ale... Okej, to może ja już pójdę. Nie. Poczekaj, kochany. Poczekaj. Chodź. Wiesz, wchodzę z taki stan desenia, ale wiesz... Może nie jestem jeszcze taka dorosła jak ty, stara dupo. Ale jestem bardziej ładniejsza od ciebie, prawda? No wybierz, kto jest ładniejszy. Rób wypadangę.